Ew jî Kazemêl e. Barcelona bajarê Barcelona paytexta Katalonya Îspanya. Her welatekî rengê trafîkê cuda ne. It's a really nice paella place. Rechts abbiegen auf Carré de Provossa.